kere togeite. Nande gwachire. Egesi eki osoro ngeikiro. Meta osoro moisi. Moto osore. Osoro meta. Oko muga kono. Osoro ate toko tokorere osori. Gesalente to ngaini. Osoro gatoro chinche nae na machara. Bono nyokoro mu ngaini. Nche nae to chamo. To moite because akari gotopima akiri aro chintu na machara. Mama to no muga kono ko kwani. Wote na kingo gote ino eri nche no muga koni. No na no muga ko. Nande gwachire kundiye mama. Yeah, yeke sale ncheke ana pinte itumangana. Nche I humble myself before you. I humble you before that. Anya kwa manyire ngano bwatari goso. Ni bwatari goso sana gesale. Na inde ncheke ko kabire kwenda kurwani mukungu. Tinko murwani igasi yabirecha ine igasi yabirecha. Gesale nchaki ngo sigete sana. Tiango tengo sigete sana. Nkibono giakoreta. Bane kiandeta na kiekyo. Ntagetokorega. Inche naye tubwatera na tuitoso. Yaja osoro no muga kone. Tingo cha kurwani muga kone. Kwa igure. Utanete no muga kone. Okunya kuirura nande rigoso. Pore rende bono. Gesale nchaki. Ake ene pitigango te incharo ninganchi toso. Bono it's too late. Ogwancho monto nyomire. Nkwa nyome tu. Ndio otago tuliero enda o asimu ori no soro amenyete nera. Omo enkoro yago. Tiango tebi na kong yani bono na kyogo cha wako teri mwanchite no bwanchani bori yesa atu anchite no meto bwanchani bori yesa atu soro na nje nabo mwanchite bono mwanchite mara mi kwanya komanya bona yesa achite no na bono utebe muntu nari bwanchite baka bwanche na bwa kwemismari go terekerwe somote oje gento yesa akorete ona bwo bwanchani mbwate soso bono pole yani otanya ko mwanchite 5 for 100. Nche mwanchite 140 for 100. Ubwancha nyabutari abanne. Pole ni mwancha 1. Ni mwancha 1. No ndege igabo. Sara ga kinchira tura konya ne. Hai bona ntona gote ntona wa advice. Oira ne kugogo. Ometene gwete nkwanyomire lakini oko kana ukuri monge ngankwanyomire. Oira ne gari buogo. Omenyoro rayo mbingo osoro boni gosoro no muntu obwate family yae oyibangire kugendera moto osoro ebekese no imbaka ntante ne letari osoro lire sakiri yani ebekese gekoroto kiani ke muntu gesale ebekese tongo sera no ntite tinko gosere ebekese gekoroto kiani gesale tingo nyara gekora nche na igwete ngo moiski na aro osoro abugate laki ebekese gekoroto kiani okagenda okamotiga tari gwancha bona na kitete ngo bona nkoerese gesale tokoreiga noni chari eso nanyomire baite we alingaga ya tiga boronda kweres alingaga ya eke mambi buno kuboka no mugati gakiraga avocado gakiraga blueband gakiraga cham kwa hiyo tianda gote echa atari machani echa niko ekoko mugasoranchiga akamotere tabwatumete spaghetti ninki spaghetti ebintu mbiri bingo machara kini bikurando ko kagane kianda lakini gegwanza etambeiga mugaso okwayo nentori korira gechiko euma mwanya korira uma baiga enero mugaso kabwata aka cabbage nkarira ko kwa salad karare salad no bete ninki aka cabbage gakaburuka ndio botungu akaburuka ndio akanyanya no zina na gwachakira no kuruero kwerese marago nakiono rirete manyoso ruboni gatata itibantu banoru ya bono ngo tiganda kwerese ke sale nto iwana ine maragoba akanyama iga kango ko iga kabekire yani akarika so umbali no chaka distance akatole naye iga umbali akayarare na gata atambe bono gake sale gwachani kireke nyureke nto karaiga Tochinja ni ndawera. Kwasale kiro moto. Tochinja ni ngende. Ogende ga bisinari. Nkwenda wabunanga. Kutoka ndabuno. Nanje mbere. Asa yunaga yamna kwateri. Naga ya bono nje ndeti ogandire go cyane. Nkiki yako yashite bakugaruwa. Nkenge chite yani ankoro yani ra soso. Tigana ayibona koreiga. Tigana no usuru. Usuru na nyomete. Andi wachire kwanyora. Gesali gosebona tokoleiga onye ko bwete se nungu chibale kwa gosekerera nabo tokwenda naye ngo ko bemba koro mbatembu no bwate nko yengiye kwa muyo ntigera tari gose nese ngencho kwa sari ugo sosoro nchoro mobe nko ile to yani intinite ngo kukwanda tori gokwana no ne kenyoro nkamenya ikenyoro kene wiki ngima ngetekero mo chimbere se naki momete gesali ta se aliri gesali gacha busewa nere bwango musacha Kemuntu baba kemuntu Aye baba. Yani nchemangana yugo kwana ngo kumeti omaete. Ngo yani ngo worete bunese se ko gora nyamangu. Ya tonkumira tonku. Kona ege to kora niki.
nje torochi na nje na arete twa nandi kwanza gente getanga nitogere kumanya obo chafu bori kwari gokwana ngana arete tu gansi bichianga ngabere ne ngana arete tu no mokungu osora agacha paka ine gasi yabire cheke no bo siko minta cheke ga ko gokwana igo tomote arago kumisana tomote osoro ne aro berreti moise ko minto ngicha nje kwanza ngono no konyomu nindengereti bono I'm here to stay to stay tell bobo ndorera mabira ngorora mabira bona aseki bono nonde iga musoro bona achiri poti eti chionsi piwante ebiri tari nchenda amwe no chengo muntu ora amwe no so ngorora tiganda kubori osora ara amwe no gende asta yongo chiara no sora asta yana nchengende ekene yani manyaye buno anche to soro na buno mwanche te no che percentage iwatenga 140 eranga nchite 160 bono ya tiga kwane bono ko mese nkoro ya pole nyana ko misire lakini ikina kieke maene bono ngento okora nike ayo okogenda nande tinchemba jaro metemuteni no sora makolime ine warning yabusa ayegenda nje ninchengwa naye no sora osoro kwanori nere agenda nero ura igongo kwanori nere onyo kwanere mbi nago sikire kene igonyo kwanere mbi amono yesanya okobeka na gusorora sawa mbi amono gaki ai no muntu miye sana ngabira sonsi ana okolera sikaye chinyomo cyane na sikire sana lakire ndo nyakolenga ya na gotebe gose tokolega nabongo gwaka no nganya ngakane chwe sere nganda kwa nabongo enda seto no boli mongoni gosengera nyagitari ngene na rware nkwa no munyagitari batebe biri ekire 1 million seto ba onyo bole mo balete bo munyagitari arusi besa nkego echigo tikarankoletera abo kare koriso ni biya sana lakini bwana njete pesa yego kare koriso tutete pesa kwani ukungwacha kyo kwasiteke mu yonzi to soro mbakutanga kare koriso ni biya sana karaiga na igura maganawo pore rende lakini ngoigete kuruwe igangaswa bona ige ndobora niki genda yo soro ngo charto ikaransi to kugambe igonko gamba more ogamugambe rende gakibiye mondengereri mondengereri sana lakini ano to goche koreda yagitari toramanya na kiore to chorunde maiguita abantu ya tingo itoni kwani na kinkali ya karagenda mbi amara yesa guseni mugambe rende mweba yeso yo mbi amara mugambe gakina gusora ngibona wasekera na kwa no bochinga ya pai baba wasekerere busana ya pai ya ona ngirende baba tindi mobekene bire chogo chorambwati aya kebunu tindi mobakida na kodeir abakare kurizo diga odaro kwera kai abe makoso oso do mwana nabwo atakiri wa bikone wa Hello abantu ba mitandao cia simu mbia mole. Habari zenu. Mbia mono kagima. Twachega no mwanchio yone untigete na ndakairana. Twalemera iria mangera ma. Tukunya ukwane mtominde utabia mano. Sawa, twachaga ko batebinga. Akinu na baye mwato support. Kuriri twachakirite ko gosenga ai. Oyari kubeke yanga ya. Tiga. Obe. Kurunga kiba kabono mwabere na intu. Ene toko basawanga ki onde karo utara subscribe. Utara kuneke wange ngende kiki wali. Subscribe yako ba red. Karo subscribe ti yaba grego subrak. Kara kiri. Omago kuna neke ngere ne twige chenji kara. Ekengere kilomita nke yokonya. Onyaga video kabekiro nende tuli YouTube ugali. Igoro ugali okweresana ki ndi Steve yabekira agantu gete naye kwa munyokoro obuno bangaini naba ibiri nesi tari bantu bose bamanye ndabye kanate abo ngaini obo tari bantu bose barabo bwate barto ko tebi nande mbako notisinga mbiango bakonya turi ba subscribe ono dio mbaya bange bakari ko watch batara subscribe nande bago chakora binde bacha kubolinga kelike muntu igete kusenga ai ngai no utamanye nakakengera ukali mutu nande totebi yone kanate kune kengere Kia kora tera notifications. Okune negente kikiaren. Ai bono abumo yo muito. Kwa bete ba like. Mwa kora like na comment na share na ndimo tera bantu. Ntoma loko nyoba kubeka ibintu byako chinsa igati meteke yo chikabali. Bali usange mieka yabo ne menga. Chidonga dasna twaro ko kanya sa. Fakti bange chitogene. Ngiamon.